bienveni ankor enn fwa e avek mwa zordi bomatin pou nou topik konversasion e Madam Amiruli ki zwenn nou sorti kot Minister Lanplwa. Bienveni Madam Amiruli, koman sa va? Bien, mersi, ou mem? Bien, mersi, mwa osi pou sa lindi. Wikenn bien pase? Tre bien. Madam Amiruli, mersi pou zwenn nou zordi dan topik konversasion. Biensir, nou pou koz lor 13em mwa saler. Li pe antre dan so trwaziem lane, 13em mwa saler. Sa de lane ki'nn pase, ki manier ou koman enn ofisie kot Lanplwa, anfet, ki enn tipe sa bann zafer tonm anba ou portfolio, ki manier zot inn, sa de premie lane inn pase an se ki konsern 13em mwa saler, eski zot inn war zot pe bizin, si oule pe fer boukou negosiasion avek bann landrwa travay pou fer sir ki kiksoz i gagn respekte, ki manier inn pase an zeneral? Ok, avan ki mo reponn ou premie kestion, mo ti a voudre spesifie ki sa ki nou pe koz lor la, nou pe koz lor Employment Act 1995, savedir lalwa ki aplik zis pou prive ek parastatal, pa pou sekter piblik, pa pou bann minister, pa pou bann public bodies, zis pou prive ek parastatal. E dan nou lalwa pou nou, li inportan osi note sa, non sa benefis, kantmem ou'nn dir li 13em mwa saler, mo konpran samem sa ki dimoun i kone out there, me selman so non teknik se 13 month pay, savedir lapey 13em mwa. E akoz sa distinksion li inportan, se akoz sa li pa form parti ou saler. Dan lalwa lanplwa, li ena plizier formil ki baze lor saler aniel enn dimoun. E letan nou kont saler aniel enn dimoun, li kont zis Zanvie a Desam, li pa inkli sa 13em mwa. So, sa li inportan pou nou servi sa bon terminolozi, pou dir enn lapey 13em mwa, pa enn saler. Ok, mo pe dir sa osi akoz lane 2016, ki lane ki ti gagn introdwi, ti ena osi enn logmantasion dan saler minimum. E sa li de kiksoz diferan ki napa nanye pou fer kamarad, li kapav kre konfizion. Nou kone mem sertin lorganizasion internasional, li ti konfize, li ti krwar akoz nou introdwi sa 13em mwa, samem sa ki'nn fer saler minimum ogmante, li napa nanye pou fer ek sa. E mem ti ena sertin anplwayer ki ti krwar zot ti kapav servi sa nouvo benefis pou koumsi pa ogmant zot saler minimum. So sa li pa korek, li de kiksoz konpletman diferan. E konsernan manier inn ale ziska prezan, mo kapav dir li ena boukou lameliorasion. Premie lane, biensir, nou ti gagn boukou plis konplint. So, konplint, kestion, queries. Pa kone si ou pou mazine, ti ena mem enn task force spesial ki ti specifically fer zis pou 13em mwa. Nou ti ena bann ofisie ki ti la lor standby, enn call center zis pou 13em mwa. So, sa ti Zanvie 2017, well, Mars 2017, Mars, Avril 2017 plito, akoz ou kone premie lane ti ena sa konsesion ti gagn peye enn tipe pli tar. E lane pase, nou pa'nn, savedir sa lane, pou benefis lane pase, nou pa'nn war nesesite pou fer sa. Li pe gagn trete parey enn ninport ki benefis ki dimoun li bizin gagne. So, vreman, definitivman, kantite kestion inn diminie, kantite problem e konplint inn diminie osi. Ou dir mwa ki zot Minister Lanplwa, zot deal avek plito piblik, prive ek parastatal. Wi. Nou kone dan prive, ena boukou bann lakonpagni, bann biznes prive, bann dimoun ki fer zot ti biznes. Eski zot pe kapav peye 13em mwa, pa saler, ou dir mwa? Lapey, lapey 13em mwa. Lapey 13em mwa. Eski zot kapav? Well, parey ou kone osi, sa benefis ti gagn introdwi an Desam 2016. Savedir zis avan ki premie lane ti vinn due. So, definitivman, ti ena enn konsesion ki ti gagn fer pou sa de premie lane loperasion sa benefis, ki bann ti anplwayer oubien bann anplwayer an zeneral ki ti santi zot pa ti kapav peye, zot ti kapav gagn lasistans avek Leta, atraver enn komite ki ti gagn administre par Minister Finans, ti ena enn fon spesifik pou sa. E biensir, zot ti bizin submit bann dokiman pou prouve ki zot pa ti kapav peye. So, sa ti zis pou sa de premie lane. So, la, pou premie fwa sa lane, li pou napa sa posibilite. Dan long term, nou pe konsidere, ena bann propozision ki nou pe fer, pou kekfwa kre enn striktir enpe pli zeneral ki sa, pou bann anplwayer an zeneral ki ena difikilte pou pey travayer. Me sa li ankor a staz konsiltasion. Anefe, demin, li sipoze lor azanda Komite Konsiltatif Nasional lor Lanplwa, ki sa striktir tripartit kot gouvernman avek bann partener sosial, savedir reprezantan anplwayer, reprezantan travayer, sipoze pe diskit lor la, ansam avek tou bann departman gouvernman konserne. Me selman definitivman, se enn propozision dan long term. Pou sa lane, pou napa okenn striktir an plas, vi ki sa komite pou nepli existe. So, nou expecte ki, an vi ki sa benefis inn la pou 2 an deza, ki tou bann dimoun inn kapab, bann anplwayer inn kapab met zot an ord, met zot pare, bidzete pou sa, fer sir ki zot comply avek lalwa, akoz sa li enn benefis ki obligatwar. Ou pe dir mwa, 13e mwa lapey obligatwar pou tou travayer ki dan lanplwa Sesel. Li ena bann diferan kriter. Par exanp, sa bann travayer bizin fer 12 mwa dan lanplwa, hein. Zot pa kapav fek vini, zot pou gagne deswit. Fodre zot ti deza la depi Zanvie, Zanvie a Desam. Apre, etranze, li pa kalifie pou gagne osi. E li ena, well, li ena diferan lezot kriter ki kapav reduce sa amount ki zot gagne. Me selman apart ki sa, napa distinksion baze lor pos, napa distinksion baze lor lindistri. Tou dimoun li sipoze kalifie. Savedir, no matter what, kantmem ou pe gagn saler par lao 50 000, 60 000, ou entitled a 13e mwa lapey? Non, non, sorry. Vre, li pa enn kestion pos, enn kestion larzan, vre, li ena enn limit, sa li 45 450 roupi. Dimoun ki gagn pa 45 450 roupi oubien plis, zot pa entitled a enn 13e mwa. Sa li sel restriksion. Dapre lalwa, sa? Dapre lalwa, wi. Be akoz ki Sesel ti ratifie, nou kapav dir, konvansion ILO pou eliminn diskriminasion dan travay, me selman nou vwar ki ena sertin group dimoun ki pa pe benefisie avek 13e mwa saler. Si nou ratifie, so savedir tou dimoun li bizin benefisie across the board, napa diskriminasion, me dan sa ka, kot par lao 45 000 pa pe gagne, akoz sa? Sa enn kestion polisi. Malerezman, mo pa pou kapav vreman reponn sa kestion. Li enn kestion polisi. Sa ki mo kapav dir, se ki avan ki sa bann desizion ti gagn pran, ti ena konsiltasion avek anplwayer ek travayer, e nou bizin pran an kont osi sertin komanter, fer sertin konpromi avek dimoun ki konserne. Savedir bann anplwayer, zot ki petet fer sorti pou dir, li enn tipe lour pou nou pey enn dimoun enn 13e mwa lapey, par lao 45 000? Well, definitivman sa, lintrodiksion sa benefis, li enn kiksoz ki benefisie plis travayer ki anplwayer. So, mo pa kapav dir plis ki sa, me selman ou kapav mazine ki bann deba ki kapav ena. Me selman, par exanp, si, dizon, ou pey enn travayer, dizon, manager, 45, 50 000 roupi, vedir ou pe fer reveni, ou kapav donn li enn 13e mwa lapey. Well, parey mo dir ou, sa li enn desizion ki gagn pran as a matter of policy, mo pa pou tro kapav komant lor la. Ou'nn dir mwa pou dir, 13e mwa lapey, e bann dimoun par anba 45 000, e zis Seselwa ki sipoze gagne. Wi, zis Seselwa. Etranze pa pou kapav gagn 13e mwa saler, pa entitled. Non, non. Ankor dapre lalwa ILO, pa pe viol sertin lalwa la, si zot inn sign konvansion ILO, ou ena bann dimoun fer vinn travay Sesel, e petet pou zot osi sa li enn incentive. Wi, anfin, parey mo dir ou, tou sa la, li bann desizion polisi ki gagn pran baze lor sertin konsiderasion ki isi dimoun Sesel inn fer resorti. So, mo pa kapav dir ou exakteman. Me petet lefet ki 13e mwa lapey pa pe gagn peye avek etranze, eski sa li pa defavoriz bann Seselwa pou antre dan lanplwa? Par exanp, enn lakonpagni prive, olie anploy enn Seselwa, si li dan enn bon pos, li pou prefere al anploy enn etranze akoz li pou kone lafin lane mo pa pou bizin pey 13e mwa saler? Parey mo dir, tou sa la, li bann kiksoz polisi gouvernman ki mo pa pou kapav advise lor la. Mo ti a kontan plis explike ki manier li marse aktielman e lefe se ki etranze pa entitled pou sa benefis. So, savedir sa bann polisi pa kapav gagn met lor latab, petet rektifie, gagn diskite sa bann polisi? Sa li enn lalwa, hein, sa li enn lalwa ki pas atraver Lasanble Nasional. So, okenn lamannman ki gagn fer avek sa, li bizin pas dan Lasanble Nasional. Sa ki mo kapav dir, se ki ena enn nouvo lalwa lanplwa ki pe gagn prepare. So, e ena sertin ti sanzman ki kapav gagn fer, ena sertin klarifikasion osi, par lor relasion ant 13e mwa ek bonus, se enn kiksoz ki pe al gagn klarifie dan nouvo lalwa. E lor kote dat komanse osi, ena bann ti sanzman ki pe gagn fer. So, si ena sanzman polisi, mo mazine se a sa pwin osi ki pou gagn pran. Zisteman, dat limit pou pey 13e mwa lapey pou tou anplwayer, li kan? Li le 31 Zanvie son lane apre. Savedir pou 13e mwa 2018, sa dat limit li pou le 31 Zanvie 2019. Premie lane ki sa ti vinn an fors, ti ena ti konsesion, anplwayer ti gagn inpe plis letan, zot ti gagn ziska le 31 Mars 2017 pou pey pou 2016. Me depi lane pase, pou 2017, ti deza le 31 Zanvie 2018, e la, li pou vinn le 31 Zanvie son lane apre. Be si enn biznes oubien lakonpagni pankor kapav peye ziska le 31 zanvie 2019, ki pou arive? Ki pou arive, se ki so bann travayer pou konplint, definitivman. Li ena sa prosedir ki an plas kot Departman Lanplwa, kot travayer i vinn fer enn konplint e la, bann linspekter, zot pou pran kontak avek sa anplwayer pou remind li so lobligasion anba lalwa e gete ki rezon ki ena pou pa peye. E normalman, li ena enn nouvo dele letan ki gagn done, ki normalman, li pa plis ki 2 semenn. E apartir de la, zot pou kontign travay avek li, remind li so lobligasion pou peye, me selman li responsabilite sa anplwayer pou comply avek lalwa. So, normalman, si li pa comply mem, li pou eventually, nou pou bizin pourswiv li. Se zot ki pou pourswiv, wi, pa so bann anplwaye? Non, nou, following enn konplint ki enn travayer inn fer, lanplwa i take up akoz sa i enn lofans anba lalwa, i enn linfraksion, i al kont lalwa lanplwa. So, sa anplwayer bizin gagn pini akoz sa i enn kiksoz ki mal, ki kont lalwa. E biensir, letan nou prosekite, an konsekans sa prosekision, si nou successful, definitivman, sa travayer osi pou bizin gagn peye. Eski 13e mwa saler, nou bizin pey rediksion tax e pension fund, li bizin gagn tire lor sa 13e mwa lapey? Ok, sa enn kestion ki malerezman mo pa pou dan enn pozision pou reponn, akoz sa, se sa de lotorite konserne ki ena manda pou reponn sa kalite kestion. Savedir, Komision Reveni Sesel avek Fon Pansion, respektivman. E si enn dimoun li deside aret travay dan so lanplwa kot li ete, so demision, li pran lefe, dizon, le 5 zanvie 2019, e so lakonpagni, li pey enn 13e mwa lapey lafin zanvie. Eski sa dimoun pou entitled? Wi, akoz dat ki gagn pran an kont, se le 31 desam. So, di moman ki le 31 desam, li ti ankor dan lanplwa, li pou kalifie pou gagn so 13e mwa. Li kapav gagn peye pli tar, me selman li deza kalifie. So, lor papie, li deza sipoze pe gagne. So, savedir, ou kite le 5 zanvie, le 31, ou sipoze due ou 13e mwa lapey. Wi. Ok, prezan dimoun, so lakonpagni, so biznes, li pey li so 13e mwa lapey le 20, dizon le 20 oubien le 21 desam. E li sa dimoun, letan li fini gagn so 13e mwa lapey, li deside kite le 26 desam. Ki pou arive la? Letan dimoun deside kite avek lefe imedia oubien pe donn notis? Wi, dizon avek lefe imedia. Me la, li pou perdi so 13e mwa. Non, li fini gagn so 13e mwa sa, wi, lapey. Me selman, li pa ti entitled. So, lakonpagni pou ena drwa demann li pou refund oubien teni lor so final dues. Akoz li enn overpayment, li pa ti entitled. Ki relasion enn 13e mwa lapey avek bann allowances ki enn dimoun li gagne? Lekel allowance ki antre dan 13e mwa lapey? Ok, lapey 13e mwa, li, li baze lor saler basic. Savedir, li pa inkli bann allowance, li pa inkli okenn lezot incentive ki kapav gagn razoute dan saler. Li zis kiksoz pli bazik, saler limem. Mo ena enn dimoun la, li dir mwa, demann ou akoz ki travayer SEYPEC ki sipoze parastatal as a company ki fer gro sakrifis, kit fami pou al deor lor nou bann gro bato tanker, pa ni gagn 13e mwa saler, ni bonus, mem si zot legally has bond with SEYPEC for years of service, ki mem zot oblize travay ek SEYPEC lor bato. Zot pa Seselwa, zot pa kontribie Sesel, koumsi pe demande si zot pa Seselwa, zot pa kontribie Sesel, zot. Ok, enn kestion interesan. Normalman, mo pa sipoze reponn okenn kestion ki ena pou fer avek enn lakonpagni spesifik, me dan ka SEYPEC, anvi ki enn tipe spesial, mo pou explike. Bann tankers SEYPEC ki al overseas, zot pa subject to Employment Act 1995. Zot pa mem lalwa ki aplike pou zot, zot ena zot prop regilasion pou zot, ki gagn fer anba Merchant Shipping Act. So, si sa lalwa li pa provide pou 13e mwa, zot pa pou gagn 13e mwa akoz li pa tom anba mem lalwa, tou sinpleman. Me pa travay pou Sesel, li anploye, e normalman, li gagn peye anba enn gouvernman, pa gouvernman, me selman enn lakonpagni ki baze Sesel. Zot ena zot regilasion pou zot. Parey mo pe dir, pa akoz bato li Seselwa, ki savedir mem lalwa ki apply pou zot. Zot ena zot lalwa pou zot, ki enn lalwa Sesel osi, me pa mem lalwa ki larestan pei. Me pa kapav revize sa? Li pa vinn kot zot lanplwa, non, li pa depann lor nou, sa gagn administre par ladministrasion maritim, SMSA. Ok. Si dan milie lane dimoun inn gagn promosion, oubien logmantasion dan so saler, inn koumans, dizon, dimoun inn koumans, dizon, 10 500, e pandan lane, li gagn ankor 500 roupi, fer li 11 000. Dizon, li gagn sa logmantasion oktob. Zanvie koumans lor 10 500, oktob li gagn 11 000. Son 13e mwa saler pou gagn kalkile lor ki? Normalman, nou kalkile lor dernie saler, lor saler desam. Ok. Enn lot kestion aprezan, ou dir mwa 13e mwa, zis ou basic salary, napa nanye pou fer avek okenn bann allowance ki antre, nanye, sa zis ou 13e mwa ki ou gagne ki pou al avek kot ou. Ki son relasion avek bonus? Ok, bonus, son relasion, se ki an realite, parey mo'nn explike dan komansman, sa lapey 13e mwa, li pa enn saler, li enn benefis apar, ki inpe plis parey enn bonus ki parey enn saler. So, relasion, se ki si sa ti gagn mete sirtou letan sa benefis ti fek antre an fors, si ena dan kontra, ena enn bonus ki sa travayer bizin gagne, then sa larzan kapav gagn servi kouma enn 13 month. Savedir, si sa bonus li exakteman ekivalan, li pou gagn servi. Si li pli o, li pou konte kouma 13e mwa e ladiferans pou gagn peye kouma bonus. E parey mo'nn dir sa, sa wording kekfwa dan lalwa li pa sitan kler, me sa li pou gagn klarifie pou montre vreman li inpe dan mem laliny. Ok, as long ki sa bonus li obligatwar, li bizin gagn peye. Nou kone ena boukou landrwa travay ki pran dimoun, letan ou koumanse, met ou lor probasion. Dizon, enn dimoun inn antre dan enn landrwa travay, nou pe koz prive avek parastatal la, hein. Inn antre dan enn landrwa travay le 5 zanvie 2018, inn fer probasion 6 mwa. Apre 6 mwa, li gagn konfirme dan son pos. La, ziska desam, li ena ankor 6 mwa, li ankor pe travay. Eski li benefisie avek enn 13e mwa lapey? Ki dat ou'nn dir mwa inn antre an zanvie? Dizon, inn antre le 5 desam, le 5 zanvie 2018, e inn fer 6 mwa probasion. Ena landrwa travay ki met ou swa 3 mwa, swa 6 mwa. Bien ki 3 mwa probasion, e pas son probasion, li gagn anploye, gagn konfirme dan pos la. E la, ziska desam, li ankor dan lanplwa, li napa ni de kite. Eski li benefisie avek enn 13e mwa lapey? Ok, lefet ki nou pran lexanp le 5 zanvie, non, li pa pou entitled, akoz nou dir 12 mwa, savedir 12 mwa, le 31 desam, li bizin fer 12 mwa. So, li pa neseserman le 1er zanvie, nou aksepte le 3, e si le 3 ti konze piblik, nou aksepte le 4, akoz nou kapav vwar kekfwa, li akoz li ti konze piblik ki pa'nn koumans le 1er, me selman le 5, li deza tro tar. Par kont, le kote probasion, sa, li pa inportan, akoz kantmem ena dimoun ki krwar zot fer zot probasion e apre zot gagn anploye, an realite, zot gagn anploye depi koumansman. Probasion, li zis enn peryod dan zot lanplwa ki enn tipe diferan, enn tipe plis, zot performans pe gagn gete enn tipe pli pre. Me selman, li pa relevan. E mem normalman, probasion, li 6 mwa. Me selman, li ena sa posibilite pou anplwayer extend, si li ena lotorizasion minister, si li vwar, li santi li bizin ankor enpe letan pou assess sa performance. E dan sa ka, si zame li arive ki gagn enn lextansion 6 mwa, ki ase rar, ki fer ki sa dimoun li ankor lor probasion, me selman li deza fer sa 12 mwa lor probasion, li pou still entitled. Ok, so savedir probasion, napa vedir ki ou gagn met akote pou 13e mwa lapey. Non, non. Me selman fode ou antre dan lanplwa avan le 5, le 3 oubien le 4. Si ou antre le 5, domaz. Savedir sa, li enn fason pou bann lakonpagni anpes sa dimoun gagn 13e mwa saler, anploy ou le 5 oubien le 6, e ou pa gagn 13e mwa. Wi. Ok, prezan enn lot kestion. Ok. Bon, lot kestion, li an se ki konsern, ou dir mwa pou dir foreigners pa benefisie avek enn 13e mwa, 45 000 par lao, ou pa benefisie. Redundancy. Mo dan travay avek lakonpagni, dizon, mo pa kone, enn landrwa ki fer beauty and spa, mo travay laba, mo bien debrouye pandan lane, le 15 desam, mo gagn demande pou mo aret travay, dapre mo sef, pou kelke rezon, pa pou kapav kontign anploy mwa. Ki arive la, eski mo entitled enn 13e mwa lapey? Non, malerezman, kriter se ki ou bizin ankor dan lanplwa le 31 desam. So, anytime avan le 31 desam, ou pa pou gagne. Se mem si mo gagn aret travay le 30 desam? Wi, mem le 30, wi. Sa enn kiksoz, si ou pe nom mwa redundancy, redundancy, li ena son prosedir ki al avek. So, li pe gagn negosie, e dat fini osi, li gagn negosie. So, mo mazine sa enn kiksoz ki sa zofisie ki pe fer, li pou biensir remarke akoz le 30 pa le 31. Eski ou pe fer sa par expre pou pa pey li? Eski ou pa kapav konsidere gard li ankor enn zour? Bann kiksoz ki pou gagn negosie. Akoz li bizin ferme absoliman le 30 pa le 31. Me lefet ki sa gagn negosie par bann zofisie osi, sa anplwayer, petet lalwa osi pa merit gagn enn tipe revize an se ki konsern sa bout la? Well, sa li ou lopinion, ankor enn fwa, li enn kestion policy, me selman ozordi, manier li marse, si laprobasion gagn done pou le 30 desam, se sa dat ki pou gagn pran an kont e benefis pa pou vinn due. Mo ena enn dimoun ki dir li pa kont 13em mwa saler, li ti pou pli bon si zot ti met li lor merit, akoz si travayer pa pe perform dan enn an, ou bizin pey li 13em mwa, kantmem li pares e li ena ta konze dokter. Ok, so, konsernan konze dokter, konze dokter li enn konze ki travayer li entitled anba lalwa. Ki kantite zour konze dokter? Li 30 zour. 30 zour, li kapav gagn extend. Dan enn mwa? Dan enn lane? Dan enn peryod 12 mwa. Si ou'nn exceed? Si ou'nn exceed, ou depann, hein. Si ou'nn gagn admit lopital, then ou kapav gagn enn additional 30 zour, e apre sa, ou pou bizin gagn refere avek Lazans pou Proteksion Sosial pou unpaid leave. Ok? So, me si ou pa'nn gagn admit lopital, me ou kontinielman vinn avek konze dokter? Savedir la, li pou zis 30 zour. Si ou pa'nn gagn confine, hein, pa neseserman admit lopital, ou bizin confine, savedir ou pa kapav sorti, li kapav kot ou, li kapav dan enn lot linstitision ki enn lopital, me selman si ou napa drwa sorti, sa adisionel 30 zour pou marse. Ok, la nou pe demann prezan retourn lor la. Par exanp, mwa enn dimoun ki tou lazourne mo ena konze dokter, mwa, dan enn mwa, mo vini, mo travay 5 zour, mo deside, enn ti kou mo malad, mo al konze dokter, eski mo lakonpagni ki nou ar mwa vinn avek 30 zour konze dokter, mem parfwa petet mo exceed, mo lakonpagni li zenn tipe freme. Petet pou zot lanplwa, letan nou pe koz prodiksion dan travay, prodiktivite, eski ou war bann dimoun koumsa, li merite enn 13em mwa? Li ena enn lot kiksoz apart ki konze dokter, akoz parey mo'nn dir konze dokter, lalwa li rekonet. Li ena bann labsans ki pa'nn gagn lotorizasion anplwayer oubien ki pa tom dan okenn kategori ki leave ki lalwa li permet. Sa, zot gagn penalize. Savedir sa, pou sak zour ki zot absan dan travay, li ena enn zour lapey ki gagn tire lor 13em mwa. E pou deziem zour an montan, savedir deziem, trwaziem, katriem ki zot absan, trwa zour lapey gagn tire. So, savedir dan lapratik, letan ou'nn ariv enn 10 zour apepre, kantmem ou entitled, ou meet tou bann kondision pou lapey 13em mwa, ou lapey 13em mwa pou ekivalan avek zero. So, savedir in practice ou pa pou gagne. Si ou pe mank travay, si ou pe mank travay, ki ou napa zistifikasion, ou napa lotorizasion. Ok. Ena dimoun ki dir mo demann ou, mo pou demann ou, petet si ou pa kapav reponn, ou a dir mo pou ti pa tom dan ou portfolio. Bann dimoun ki anba sekirite sosial, akoz zot pa gagn enn doub? Non, definitivman, mo pa pou kapav reponn sa kestion. Ok. Mo ena enn lot kestion. Demann sa madam si enn travayer Air Seychelles inn travay ziska me e gagn made redundant, apre retourn travay Air Seychelles ankor septam, eski lalwa pa kapav fer li gagn enn 13em mwa lapey lor poursantaz? Ok, parey mo'nn dir, sa relasion lanplwa, li bizin an fors depi zanvie ziska desam. So, si ena enn break dan lanplwa, sa li nepli continuous, so enn travayer pa pou entitled. Ok. Apre, ena enn dimoun li dir mal, mo krwar ki tou dimoun ki'nn kontribie, li merit enn 13em mwa lapey, ki ou enn Seselwa oubien etranze. Alor, demann ki arive, demande ki arive ek enn anplwayer ki pankor zame pey 13em mwa saler, eski sa dimoun li kapav fer enn kes kont li? Mo pa tro konpran sa kestion. Ou pe koz enn dimoun ki entitled son 13em mwa, me Wi, zot pe, koumsi sa text dir koumsa, li santi ki li pa fair, ki serten dimoun li gagn 13em mwa, lezot pa gagne, akoz petet li dir ou tou li kontribie dan lekonomi, ki ou enn Seselwa oubien pa, me selman sa zis enn lopinion. E apre demande ki pou arive ek enn anplwayer, anplwaye, sa ki anployee, mo anplwaye, non? Non, anplwayer avek travayer. Nou servi travayer, li fer li pli kler. Ok, savedir non, selman li vinn anplwayer dan sa ka, anplwayer ki pankor zame pey enn 13em mwa saler. Ok, be, li pou depann akoz li pa'nn peye. Si li pa'nn peye akoz son bann travayer pa kalifie, napa nanye ki nou kapav fer akoz li napa sa lobligasion pou peye. Me si son bann travayer ranpli tou kondision pou zot gagn peye, then definitivman li pou bizin peye. E mo ti pou sirpri si sa bann travayer pa ti ankor raporte pou fer kone ki zot pa'nn gagn sa ki zot sipoze. Selman zot konn kes la, si zame zot anvi petet amenn sa kot lotorite konserne? Ou pe dir mwa pou lane pase? Wi. Ok, li ena de prosedir. Si zot, zot anvi fer enn kes, li pou'nn fini tar. Me selman si zot ena levidans e nou kapav fer linvestigasion, nou kapav etabli ki vre zot ti sipoze gagn peye, zot pa'nn gagn peye, nou kapav take up, akoz parey mo'nn dir, sa li enn lofans anba lalwa, e nou ena manda pou fer sir ki lalwa gagn complied avek. Ou pe dir mwa enn tipe tro tar, me selman, par exanp, dizon pou lavenir, enn travayer ki vwar pou dir so anplwayer pa pe pey li so 13e mwa saler, ziska kan li ena pou li met enn kes ek lanplwa? Ok, si li anvi fer so prop kes, li ena 14 zour pou fer sa. 14 zour apre le 31 zanvie? Wi. Ok. Akoz sa dat ki sipoze gagn peye. Me parey mo'nn dir, an vi ki sa enn lofans, nou kapav take up. So, ninport ki moman, mo pa pe dir zot, zot kapav pran zot letan, nou bizin azir rapidman, me selman napa enn dat limit pou nou kapav take up, investigate. Ok. Si enn dimoun dan so demision, li pran lefe le 31 desam, eski sa dimoun li gagn peye so 13e mwa saler? Wi, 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 li gagn. Akoz so demision, li pran lefe le 31 desam. Ok, par exanp, dizon enn dimoun li dan lanplwa depi zanvie, dizon par novam, boner desam, li war li ena enn court case ki pe go on kont li, e li an detansion. By le 31 desam, li ankor an detansion, li pankor kondane li enn dimoun, li pankor gagn arete dan lanplwa. Eski li entitled enn 13e mwa saler? Wi, li pou entitled, me selman li pou entitled dan proporsion sa letan ki li'nn travay. Savedir, anou dir, mwa desam antie, li ti dan detansion, then sa proporsion pou 11 lor 12, akoz dan sa lane, li'nn travay 11 mwa. Zot pou bizin pey li 11? Zot pou bizin pey li dan proporsion. Savedir 11 douziem so saler enn mwa ki pou gagne. Li existe sa zafer an proporsion? Wi, li apel pro rata dan lalwa, me samem sa ki savedir sa proporsion. Sa, li akoz li pankor sorti net dan lanplwa? Exakteman, li ankor dan lanplwa le 31 desam. Be, si par exanp, sa dimoun li kondane apre le 31, li pa bizin rann nanye? Sa, li tou depan osi, akoz, anou dir, sa lofans ti gagn komet dan kontex so relasion travay. Si sa li leka, e si anplwayer ti sispann li pou fer linvestigasion, apre sinpleman zot inn war enn kiksoz sitan grav ki lapolis li bizin interveni, so status li pou dan suspension. Ok, si li vreman dan detansion, li pa neseserman ki pou gagn peye deswit, me selman si apre linvestigasion li montre li ti koupab, zot kapav fer li enn disciplinary dismissal with backdated effect, ki vedir premie dat ki zot inn koumans sispann li, sa li pou vinn so dat sispansion, in which case li pa pou entitled akoz li ti avan desam, avan le 31 desam. Ok. So, savedir azordi ou pe koz kote prive avek parastatal, boukou pwin petet inn gagn dir, par exanp, ankor enn fwa, bann biznes ki pa pe kapav pey zot travayer enn 13e mwa lapey, petet pou bann diferan rezon, ki zot merit pe fer? Ki zot pa kapav. Wi, zot pa pe kapav finansielman pey enn 13e mwa lapey zot travayer. Dizon, mo ena enn ti laboutik an vil, mo bizin pey mo travayer 13e mwa, mo pa pe kapav, biznes la pa pe, mo napa sa profi pou mo pey enn 13e mwa. Ki mo pou fer? Ok, parey mo'nn dir, nepli ena sa komite pou asiste zot finansierman. La, li depann lor zot, zot pou bizin fer fason pou bien planifie, bien bidzete ki zot kapav peye, akoz sa li enn lobligasion legal, koumela zot bizin pran sa an kont, anmemtan ki zot pran an kont tou bann kou ki asosie avek anploy dimoun. So, napa nanye ki nou kapav ofer zot anplis. Si zot vreman ena bann zistifikasion, kekfwa zot kapav gagn enn konsesion, enn semenn, de semenn anplis pou peye, me selman li pa pou sipoze al la. Part-time, li gagn peye, 13e mwa lapey? Part-time, li gagn peye, wi, anefe, mem si enn dimoun li ena son lanplwa full-time e enn lanplwa part-time, si li meet tou bann kondision lor toulede kote, li pou gagn toulede. Savedir, si mo ena part-time andeor mo landrwa travay, mo bizin gagn mo de, ki manier gagn kalkile lor part-time? Li mem parey ki ou saler par mwa, ou saler par mwa kouma enn part-time, li pou pli ba ki si ou ti full-time, be sa saler mem ki sa labaz. Be si par exanp, ou part-time, li dir ou, li pey ou par erdtan. Li ena zour, petet ena mwa ki ou saler pa pou tonm parey, ou pe gagn peye lor par erdtan. Mo per ki kekfwa ou pe konfiz part-time avek casual, ok? Non, non, part-time. Part-time, normalman, li sipoze regilie, ou sipoze ena enn kontra an ekri, parey bann travayer kontini. Sel diferans, ou kapav gagn terminated pli fasilman, li pa oblize donn zistifikasion. Me selman, lor kote ki manier li marse, li sipoze ena enn kantite erdtan par semenn ki fix, parey lor continuous, sinpleman sa kantite erdtan li mwins. So, normalman, li pa sipoze ena difikilte, saler sipoze fix osi par Mo pa pe konpran ou la, Madam Emery. Par exanp, dizon, mo pe fer part-time avek enn lakonpagni parastatal, dizon, e Dan sa lakonpagni mo ale, mo kouma part-time, pa kouma, parey yo pe dir mwa, bann zom zourne, mo ale e, dizon mo ale ziska lindi, mo koumans 4 er ziska minwi, e mo gagn peye par erdtan. Ena zour petet mo deside sorti 10 er diswar, mo pa pe kouver mo ziska minwi, e mo gagn peye par erdtan. Dizon pey mwa 100 roupi par erdtan. Ki manier mo pou gagn mo 13em mwa lapey? Me parey mo'nn dir ou, sa sistem, mo dakor, li existe, me selman li pa sipoze koumsa. Normalman, part-time, ou sipoze ena enn kantite erdtan fix. Kekfwa ou'nn sorti boner, me selman si dapre ou kontra, ou sipoze fer ziska minwi, then sa li ou erdtan normal e ou bizin ena enn lapey ki asosie osi. Li pa normal ki ou lapey i sanze toultan si ou lor part-time. Ok. Savedir pou nou explik bien, part-time, ou sipoze ena serten erdtan fix. Wi. Ou pa sipoze azordi, si ou vinn 8 erdtan, ou gagn peye 8 erdtan, si demin ou vinn 5 erdtan, ou gagn peye 5 erdtan. Li sipoze, dizon, ou vinn part-time 5 erdtan toulezour, e sa lapey, ki manier sa lapey li konsistan. Wi. Me dan sa ka kot bann biznes oubien bann lakonpagni pa pe fer li koumsa, ki pou arive? Well, normalman. Akoz ena boukou biznes ki pa pe fer li koumsa. Normalman, zot pa sipoze, akoz fason ki ou pe dir mwa, zot pe sort of servi bann lavantaz casual work, me selman zot pe fer li pou enn kantite letan ki al pli lwin ki sa ki lalwa i permet. So, again, sa enn desizion polisi e aktielman, travayer casual, zot pa kapav fer plis ki 3 mwa dan sa sistem. Casual, napa drwa fer plis ki 3 mwa. Non. Part-time, ou kapav fer kantite letan ki ou anvi. Wi. Part-time ou anploye. Part-time ou anploye dan mem fason, sinpleman diferans se ki ou fer mwins kantite erdtan. Mo ena dimoun dir mwa, demann ou akoz ki enn travayer etranze pa gagn 13em mwa lapey. Ou dir mwa, nou aret servi saler, so dan lakour, 13em mwa lapey, pa saler. Selman tou le mwa zot pey tax ek sekirite, parey tou lezot travayer. Alor, again, parey mo'nn dir, sa enn kestion polisi, so mo pa pou kapav fer komanter. E petet mo lot kestion, nou'nn, biznes ki pa pe peye 13em mwa, prive, parastatal, e bien, si nou'nn al lor part-time. Pou nou termine, Madam Ameroudi, ki petet konsey ou ti ava donn bann travayer, petet la nou pe koz, parey pou dir mwa, prive ek parastatal, an se ki konsern 13em mwa saler, pou asire ki tou kiksoz pe mars bien, e bann anplwayer osi, pou ki napa okenn bann issues ki vinn end up kot zot, e ki lanplwa, zot Minister Lanplwa pe fer pou fer sir ki petet sa bann kiksoz i gagn, dimoun i swiv sa bann lord, zot gagn respekte bien, pou ki 13em mwa lapey, finalman, anmezir ki vini, vinn enn zafer normal ki tou kiksoz i gagn konte. Ok, konsey ki mo ti pou done, se pou bann travayer, fer sir zot verifie ki zot ranpli sa bann kondision, akoz nou pa anvi bann dimoun i dezapwinte apre letan zot realize, parey mo'nn dir, mo'nn deza vwar enn dimoun ki sitan ti absan, so 13em mwa ti tom zero. Wi, ti'nn la pandan 12 mwa, wi, ti ranpli lezot kondision, me selman ti'nn sitan absan ki finalman inn tom zero. So, vey bien sa bann kriter, fer sir ki zot vreman entitled, pou zot pa gagn dezapwinte apre. Biensir, fer sir pandan lane antie ki zot pa'nn absan, biensir, san zistifikasion. E pran kont osi ki dat limit pou peyman, se le 31 Zanvie. So, biensir, ena boukou anplwayer ki pou pey pli boner ki sa, me selman legalman, zot pa pou vreman kapav met enn konplint avan, akoz anplwayer ankor ena drwa peye. Pou anplwayer, mo pou dir, fer sir ki zot vey bien zot osi, zot bann kriter, ki zot apply korekteman, ki zot peye sa ki zot ena pou peye. E kote nou, sa ki nou pe fer, nou pe provide as much advice ki nou kapav an avans, tou bann anplwayer ki call. E, well, parey mo'nn dir, nou ena sa prosedir enforcement ki nou kapav prosekit anplwayer si neseser. La, sa lane, anefe, nou ena de kes ki pou al dan prosekision. Bann ki pa'nn pey 13em mwa. Ki pa'nn pey 13em mwa, me selman mo bizin dir pa zis 13em mwa, li an konsekans enn redundancy ki sa bann travayer ti deza entitled, so ena lezot benefis osi, me selman sa enn ki ladan, ki nou espere pou servi kouma lexanp osi. Me selman nou pou toultan asiste, pran kontak avek anplwayer, fer sir ki lalwa i respekte. Avan ler ou ale, zis pou nou met bien laklerte lor 13em mwa avek bonus. Si napa nanye pou fer, si ou travayer anvi pey ou son 13em mwa e son bonus, li kapav fer li, si anplwayer kapav pey toulede si anvi separeman, akoz li gagn trete kouma separeman. Lalwa pa dir nanye lor bonus, apart sa relasion avek 13em mwa. So, si anplwayer anvi servi sa bonus kouma incentive, la li kapav met tou bann kondision ki anvi, si anvi pran kont sick leave, whatever, li kapav. So, sa, li totalman a diskresion anplwayer, alor ki 13em mwa, li dan lalwa. Madam Amerouli, mo pou dir ou mersi pou avek nou zordi dan topik konversasion, me avan nou ale, Cécile, bien sir, bann dimoun ki pe swiv, zot le mo demann enn ti kestion personel, pa tro grav sa kestion, eski ou enn Seselwa? Wi, mo Seselwa, wi. Akoz zot pe dir, mo pou dir ou aksan dan pa vreman look Seselwa, rakont nou enn tipe. Ok, mo paran etranze, anefe, me selman zot ti vinn Sesel avan mo nesans, so mo'nn grandi isi, e mo idantifie mwa totalman avek Sesel. Ou dir mwa etranze, ki nasionalite? Mo mama li franse, mo papa li morisien. Kikfwa zot pou remark sa ti laksan. Ok. So, ou'nn grandi e viv Sesel? Wi, wi, wi. Ou pli kontan, savedir Sesel li fini vinn ou pei, wi, definitivman, ou natiralize tou. Wi, wi, wi. Ou al petet Moris ek Lafrans detanzantan? Tanzantan, tanzantan. Ki ou panse lor sa bann protestasion ki pe ena Lafrans, petet ou pei kot ou sorti, mem si ou pa ne laba, pe dir bles leker, ki ou santiman? Well, mo war li enn tipe inkietan, akoz Lafrans ziska prezan, li ti toultan enn model lor kote demokrasi, lor kote striktir. Dimoun ki ti anvi proteste, konteste enn kiksoz, zot ti toultan swiv enn proper channel. Nou pa ti war dimoun pe desann dan lari zis koumsa. So, mo war li ase inkietan, anefe, ki nou nepli kapav servi Lafrans kouma enn model kekfwa. Ozordi, mo war zot inn vinn pli pir ki nou. Ena dimoun ki pe dir pa neseserman bann Franse, rasinn Franse ki pe fer sa. E nou kone Lafrans, ena boukou dimoun ki antre, gagn natiralize, gagn sans pou zot reste Lafrans, boukou bann dimoun ki vinn reste e sa, zot pe dir petet li fors sa bann dimoun. Eski ou krwar vreman bien bann Franse mem ki fistre, ki pe osi montre zot fristrasion anver petet sistem Prezidan Macron? Ok, dapre sa ki mo'nn konpran, li ena toulede. Li ena kiksoz vreman zeneral ki pe arive, li ena bann mouvman otan extrem gos ki extrem drwat. So, sa li ankor pli inkietan, akoz ou pa vreman kone kot li sorti, kot li pe ale. Mo pa pou kapav donn ou plis informasion, akoz parey ou, mo'nn tann sa lor televizion, mo pa pou kapav komante vreman. Selman li ase inkietan, wi. Protestasion ki pe gagn dekrir kouma nepli protestasion, enn fason pou desann, kas kiksoz. Petet mem nou pe vwar looting pe pase, antre dan bann lekol, met dife. Ou sagrine par sa bann kiksoz? Definitivman, definitivman. Pari, sa zoli Pari pe finalman vinn an flam tou le wikenn. Wi. Kouma dir koze, se lavi. Espere nou pa zis pa pran lexanp lor zot e kontigne respekte nou lalwa, respekte lord piblik e fer sir ki nou servi bann bon channel sak fwa ki nou ena konplint pou. Sa ki inportan, dimoun i kone ki fason pou proteste, fer tande letan kiksoz pe mars mal, me non pa desann kase. Definitivman. Madam Amerouli, mersi pou donn nou enn tipe leklersisman lor 13em mwa saler e osi enn tipe lopinion lor sa ki pe arive Lafrans. Malgre mo fer retourn enn tipe petet dan listwar pe fer mal ki pe arive an se moman, me nou swete ki tou kiksoz i terminn bien. Mo swete osi ki 13em mwa lapey osi i pas bien pou bann travayer sa lane, mem si ou pe reprezant prive, parastatal, me ki dan piblik osi tou kiksoz i pas bien. Mersi ankor enn fwa. Mersi.